Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag kaninyong amin. Welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Lunes. Pizza 18 na tulos kita pali kan bulan na Abril taon 2022. May ribanang kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay ka napapano natin mga nyan aldaw, pag-resibikan mga report tali sa mga karonda. Sa lado teknikal ang sa kuyang mga partner. Digdi yaon si paring Cha Binaobra. Ang lalaking sigisan ang hubin, sigang gwapo. Sa information si Tony Matic Saison. Sa opisina yaon sa mo yung magayong-gayo na finance manager. Madam Kayla Ligacion Valdez. Sa transmitter site, si Joanna Divilla. Ang sa to yung PSG naman, si Rodel Sisa. Salamat paring Cha, naka-share tulos kita kay Hermanang kiparing Cha sa kay Hermanang Monica. Naka-live na tulos kita. Sabi nga di kaya... Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Yun. Thank you, Hermanang Monica Pirique. Mabakasyon pa lang si Hermana sa maabot na bulan na Mayo next month. Ano? Mabalik bayan, mabakasyon da. Dadayon tadaan mga magagayo na beach resort sa Balatan. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. Sa mga bakasyonista, yaon sa Laucan, Bicol Region, probinsya, ani ba, loy-loy ng mapurli naman sa kanya-kanyang trabaho sa Manila, sa abroad, nagpuli sa Bicol, sa Kamsur, digdi po puro bakasyon ngunyan na katatapos tapasan naman na pagkomemorar kan Semana Santa. Ang Biyernes Santo, baga ka nakaaging Biyernes Santo, Sabado de Gloria, saka itong pagkabuhay, Easter Sunday, kada ako lagdarayo sa mga resort, padi. Aros Parano, mga resort. Tapos sa mga nagsirimba, Aros Parano, paano man ang simbahan. Kami nga ni kasudma, amay kami nagsimbata, nagdalang kami katong mga anghel na
medyo mga matured na ngon yan ha. Mga daraga na baga to. May gawa pa nga ng 64 years old yun dito, 65 na anghel. Mr. Angel, sindi itong balangibog na buhay na ano sa ito yung kagawa ng Hesus Kristo. So, hindi pa nagpatagpo ka itong pagkabuhay ni Kristo sa kasi Mama Mary, kaya maugma niya ako. Happy birthday sa may mga kumpleanyo. Oy, digdi daw pa di sa Kamsur. Talagang kada leaders meeting, kada meeting di Abansi, kang grupo kan Team 1 Kamsur, sa pangangampanya, sa mga banwaan sa siyudad kan Iriga, ay talagang ang sa indang grupo, ang Team 1 Kamsur, pigruruso kan mga suportadores. Ay lalo na po na si next Governor Luigi Villaferte mismo ang nagtataram sa mga tao na ang suportado niyang presidente sa maabot na Mayo nebing Pirilian, mismo sa to yung Bicolana. Babaeng Bicolana magana. Nahiling na nindo yan mga tugang. Na ang Villaferte dahil nagsusuporta kay Bongbong Marcos. Mismong si Luigi Villaferte ang masunod na gobernador. Tayo ining sincero ini. May paninindugan. Bakong araw kang saro dyan na nag-aaspirar sa pagka-gobernador na may mga itinaram na malanit makulog sa buot kan kampo ni President Leni Robredo. Ining sinunoy na andaya. Mayo ning sarong tataramon, mapang paninindugan. Mayong sinseridad. Dawa hubin po si Luigi Villaferte, ang masunod na gobernador. Sincero, saka may paninindugan, may sarong tataramon. Ang suportado po ninda na President Leni Robredo. Ikinaugmayan entero kan mga taga-Camarines Sur, mga tugang. Kaya dawa pa nga ni may mga barabaretang si Nonoy Anpig Indorsar ni Leni, dahil na po kayan madadaraan publiko. Tara maninda. Kung si Sayman ining Pig Indorsar man ining for governor ni Leni, siyempre, ang mga taga-Camarines Sur, mas matubod kay Luigi Villaferte. Dahil mayo man lamang siyang itinaram na ano pa man ikakakulog kang buot ni Leni Robredo. Mayo man lamang siyang itinaram na ikakakulog kan mga staff kan Office of the Vice President. Bakong arog ki Nunoy na andayaros pati mga staff kani sa Office of the Vice President. Kona ng pigparayamyam, pigparataram, pigtabuga, pati na si BP Lenit. Pigtaramang kaning ikakakulog buot. Kaya po, ugmang marayan mga taga-Camarines Sur, na ang Villaferte, ang suportado, ang babaeng Bicolanang magana, Leni Robredo. Kaya po, solid ang suporta para sa Team 1 Kamsur. Di ba? Nagbuburulos na una mo uran, saka kumbaga sana nagbubulos na garo na makusugo na oran ang suporta sa mga Villaferte kan mga taga-Camarines Sur. Matinding suporta ini. Lalo na po sa isinagibong proclamation rally ka nakaaging Abril 11. Mahiling mo talaga ang tao naman. Isus, perang ribo daw niya ako ini. Baka magabot ini sa mga mag 50 mil daw ito panay. Pwede ano. Grabing tao niya ako ini. Nagpaururan pati. Mahiling lang ang sa indang sinusuportara na Governor Luigi Villaferte, Congressman, next Congressman Mix Villaferte, re-elect Congressman Elry Villaferte. Dumambagayan sa Kaugma Grounds
Capitol Complex Ginibo. Grabe, halos sobra sa 40,000. Dahil lamang natinag ng uran ang mga tao na nagsusuporta sa Villaferte. Aram mo pa di, 36 na munisipyo ang nagatindir. Kabali na po ang sarong syudad, Iriga City. Grabe. Ipahiling lang po ang sa indang mainit pang maray sa saldangon niyan ang pagsuporta dahil namamati ninda ang mga ginibo, tigigibo asin mga gigibon pang magagayo na programa, asin man po mga proyekto kan mga Villaferte, asin kang grupo, asin kan bilog na linyada kay ni. Nangorog ng may mga bago po bagang tinao, dinara sa kamsur ng mga innovation, mga bagong teknolohiya na pinapakinabangan ta na po sa Laucan probinsya po ng Camarines Sur, nangorog na kan mga tios man na mga pamilya. Grabe ang tabang asin suporta sa Indakan Villaferte. Kaya po ang nagdadalagan pagkagobernador na si Luigi Villaferte, mas halangkaw na maray ang nako ang trust rating sa sagibong pre-survey kan pal sa Asia. Intirong sinawsawan sinunoy siya kasi ipapin. Siya baga pa din nga siya. Mas lalo pang mataas. Nagtutubod, nagtitiwala, asin suportang itatao kan mga Camaraneses. Yan tas na nagdadalagan man po sa pagka-congressman sa Diring Cunada, iya po si last termer incumbent Governor Mix Villaferte. Siya man ang makusog na maray sa survey kanpal sa Asia sa pagka-congressman sa Diring Cunada area. Payabang Mix Villaferte, matuod na migpayaba, mig-serbe na sincero sa Diring Cunada area. Ang mga ipapangako pa sana po kan sa iyang kalaban, ginibo na kan Villaferte, ang iba ginigibo pa, ang mga iba na mga programa, asin man na mga proyekto kan Villaferte, mas madakol sa Diring Cunada, mas maasin supo kita. Mayong anong isyo na ikakasupog sa mga taga Camarines Sur. Ang Villaferte, si Mix mayo ning isyo. Kung ano-anong isyo mayo po, yan ang totoo. Magin ang mga taga-partido nagpailing po ng dakulao na maray na suporta sa mga taga-Team 1 Kamsur. Taga 1st District, 2nd District, 3rd District, 4th District. Lalong-lalo na po ang ikalimang distrito kan probinsya po ng Camarines Sur. Mas lalong yaon po ang dakulang maray na suporta kay Luigi Villaferte and Mix Villaferte. Dahil po sa senda pong medical assistance, mga medical programs, mga diagnostic van, dental clinic on wheels, hospital on wheels, dahil po kaning Camarines Sur Medical Center sa Banasi, Bula, kompleto na po ang mga hospital equipment. Dakol na po ang nakikinabang sa mga CT scan, X-ray, ultrasound, mammograms, may dialysis center pa. O kaya grabe po ang tabang sa mga tao. Mating-mati asin namalmatian ang dakulang tabang asin suporta kan mga Villaferte, lalo na po sa mga tios na mga hihilang, nauoperahan. Asin yaon pa ang bagas. O sabi nga ni kayan, kung panahon si dating congressman, dating Governor Luis R. Villaferte, nananaoning tig-2 kilong baga sa mga tao. Si Elric ang panahon, ngunya na congressman, nananaong 3 kilo. Pagabot ki Gobmix, nananaong tig-5 kilong bagas. So, pagabot ki Luigi Villaferte,
pag iyo na po ang tabangan ta sa Kapitolyong magtukaw na gobernador, ang 5 kilong bagas, gigibuhon 10 kilong bagas ang ipapanao sa mga tao, lalo na sa mayong-mayo na makakakan. Di ba? Grabe ang suporta. Kaya iniman mga nagkakalaban sa enda, puro pa sa naman pangako. Pero ang Villaperte po, ang kaibahan po, tan pangako pa sana, naginigibong niyan sa pangangampanya kan mga kalaban nila sa politika, haloy ng ginibo kan mga Villaperte. Haloy ng ginigibo as in mga gigibuhon pa. O ay ano na tayo, Diyos ko. Kaya man ang mga taga Camarines Sur talagang yaon po ang dakulang maray na suporta sa Team 1 Camsur. Maski sa mga kagipitan, yaon po sinda, magin ang mga portuno, kaya po baga sa survey. Kanpal sa Asia, na mayagpag na intiro po, intirong pinaalpugan. Mga kalaban niya man na daiman nga ning naitabang sa to, sa Camarines Sur, maging sa Rinconada. Kaya po intiro pong namayagpag na masunod na Vice Governor kan Camarines Sur, anaki kan mag-agom na Congresswoman Josal Portuno asin man Congressman Sal Portuno. Nagmana sa ina, nagmana sa ama, sa maray na gibo, sa maray na buot, sa maray na serbisyo, mapagpadangat, matinautao nin tabang, lalo na sa mga emergency ang pangangaipo, asin mga kaipuhan, yaon pirmen sa indang pagtabang. Kaya, ang masunod na Vice Governor kan Camarines Sur, mayong iba, ang dakulang sinusuportaran ngunyan kan mga taga Camarines Sur nangorog na kan Rinconada area, Sal Portuno Jr. Di ba? Maski sa mga kalamidad po, yaw ng pagtabang. Kung kita pigrarapado ng bagyo, yaw ng pagtabang kan Team 1 Camsur sa mga tao. Kaya po, kung si Sepo ang nakakatabang na politiko sa Satuya, iyo man po ang dapat ang rumdumon. Kung sindaman po mga ipuning tabang, suporta hali sa Satuya. Dahil kita magrumdum, duman sa mga pangako na ina-opreser niyang kan mga kalabang kang Villaperte. Ang rumdumon ta po, itong nakatabang na sa to. Ang Villaperte, Portuno, na talagang nagtaonin na bulanos na suporta sa Satuya. Iyo ang dapat tama na rumdumon ang sa indang pangangaipo na suporta o boto. Itao tamang po yan sa inda. Bilang pagrumdum tanaman lang po sa mga tabang na itinao maninda sa Satuya sa panahon ng kagipitan, emerhensiya, pangangaipuhan ta. Tama, paring Cha o mali? Sabi ni paring Cha, tama. Dawa pa, nag-uura na hiling tapuan Mix Villaperte, Elry Villaperte, Luigi Villaperte, Sal Portuno Jr. nagpapaururan. Team 1 Camsur para lang po may abot sa indoan sa indang tabang. Kaya po ang atindir kan mga supporter sa proclamation rally, nagpapahiling lang ini. Dawa na garuna kita, kumbaga saan ang panahon taga ito, pigbuburo bagyo, makusugang ura, nagpaururan ng mga tao. Sa pagpapahiling po nin solid na suporta sa Team 1 Camsur. Dahil po ni kayang tapatan kan sa indang mga kalaban sa politika, sa totoo lang. Umulan man o umaraw, ay hindi matatawaran ang kaligayahan na ibinibigay ng mga Villaperte sa mga taga Camarines Sur. Di ba, paring Cha? Oh, sabi ni paring Cha, correct!
Napapangisi lang kayo kapalitan mga kalaban sa politik kan Timuan Kamsur. Puro pa sa naman pangako. Ay ano na tayo. Kaya paano man ka mo tutubudan? Lalo na ini man sinunoy na andaya. Mangulog ka nga ni na botante, ikakasuya ka na kan publiko. Sa totoo lang. Yan, pagparatara mong inaako mong demonyo ka. Si Sepa man na tultol na tao, professional na tao, as in, may takot sa Diyos na botante, may takot sa siring kaning klaseng politiko na inaamin na siya da demonyo. Anong taan monyo, digdi, sa Camarines Sur. Kaya po ini man na siring kani yung ano, pati ako nagigirabo ang balukag ko. Kung sa manok, ang barahibo ko nagtitirindugan pag nadadangog ko itong pag-amin ni Nunoy Nandaya na siya demonyo. Makon mo yan. Sarong klase ka daw na masasabi ta daw na ini ka galang-galang, karo respeto, honorably daw ang klase kan pagbuluas kan itinatanam sa ngurapak, umuso kan sarong kandidatong araw ka ni Kinunoy. Ako lang mismo dahil kumabuto digdi. Duman ako sa hubin, sincero, may adal, magalang, mapagmahal sa mga tao. May sarong tataramon, may paninindugan. O, Luigi Villafuerte, ano mo man ining sinunoy na andayang ako na demonyo da siya. Jesus Maria Josep kita, patawaron kita kanya ako kanikan mahal na Diyos. Isabay tanan patawaron pa kita kan mahal na barakalo. Taday panggayo na resolver ang kang gobyerno ta, sige man taas kan sa tuyang mga barakalon pati petrolyo. Ay, hindi tayo, Diyos ko. Patawaron mo naman lang po kami kan sa muyang mga kasala. Hirayo mo kami sa purgatorio. Darawan mo kami, Ama, sa kalangitan asin sa kamurawayan. Iyo baga pading siya. Amakon mo yan na puro pangako. Diyan nga ni Sarangay, gulping dahil nasiservis yung tubig na inumo na sinmalinig na tubig inumo. Dahil pinabayaan kan sinasabi nindong Nunoy na andayang ining haloy na nagserving congressman nindo dyan. Miski tubig, di alamang kamo kung bako pa ang suporta tabang kan Villafuerte sa paghakot nin mga truck na tubig. Makainom lang po ang mga napapahang tubig. Diyan sa Biblia baga pa di. Nasa pagmisa nga ni kan padi. Nasa tataramong kan man na Diyos. Nan taong mga nagugutom pakakanon. Kaya yan ang ginigibo kan mga Villafuerte, nananaonin bagas. Ang mga taong napapaha painomon. Ginigibo yan kan Villafuerte. Amakon mong nagdadara ng tubig duman sa parte kan Ragay, mapainom lang ang mga napapahang tubig duman. O sinunoy, Nandaya. Nakaisip lamang na mag-ibo kayo ni baka nga ni sinunoy, nagsasalod pa ng tubig. Hali sa trakang kapitol yung daradara dyan. Nahihinda tayo, Diyos ko. Tapos mapara malaki. Asin mapara hambog. Nang Camarines Sur, gulpi ang nagtitios na pamilya. O tano, kung maging gobernur ka, mapapayaman mo kami? Na kami mga tios? Tios ka man, pade. Gusto mong magtubod man gani yung andaya mo na ang Camarines Sur, gulping nagtitios na pamilya. Ako ang tanang gulpi. Tano ang haw-haw mo? Kung ka maging gobernur, mapayaman mo daw kaming lukutoy ka? Tayo may kay puan-puan puro hambog sa munyo sadi, Camarines Sur. Ay, inda tayo. Patawaran mo manggirari ako, Diyos ko. Kung ako man nagkakasala. Sa taong ini. Naalibadbaran ako kan mga kambugang kayo ni. Kadakol na mga fake news. Kaya ang mga tao po, dahil kadaklan na taga Camarines Sur, may adal. Dahil po sa programang educational program, scholarship program, kan mga Villafuerte, nagpatindog, nagpalag ng kadakol-dakol ng mga community colleges. Digdi nga sa Rinconada, ang Bao Community College, kadakol na dyan nag-graduar. Mga professional na. May mga trabaho ng mga disenting hanap buhay. Nakakatabang na sa mga pamilya nila.
naggayong-gayo ng programa sa scholarship program, educational program kan mga Villaperte. Kaya po, si Gubmix, ang gusto niya sa lambang pamilya, siring man ni Teacher Joe Salbaga, magkaigwanin sarong professional na makakatabang sa masunod panindang tugang, na magkaigwanin na hanap buhay, disente asin nalangkaw na sweldo. Dahil po dyan, mga nagrurumdum ini sa kaday mapapatubod kan mga aw-aw na andaya. Dahil po namatian ta ang mga serbisyo kan Portuno asin Villaperte sa Camarines Sur. Tunay, matuod na nagpayaba sa satuya. Matuod na nagsiserbi sa satuya. Sabi nga ni Kung Sal Portuno, ang kwartang galin sa banwaan, ibinabalik nira. Parehas na kan sa indang prinsipyo kan mga Villaperte. Ibinabalik ninda sa mga tao. Kaya nahiling na po ninda. Mayo bagang mga mandatang record, ang mga Portuno, ang mga Villaperte, dahil man lamang na imbilto sa ano pa man na kasusupgan o irregularidad. Dahil man lamang kita ipinasupog. Kaya ini ang orgulyo kan mga taga Camarines Sur sa tatak serbisyong Portuno asin Villaperte, kapwerteng serbisyo sa di Laugan probinsya po nin Camarines Sur. Ako sa matuod sa naman lang, sa totoo lang ang sa kuya pong pigpo-broadcast. Tabo ko manamudahon ako, nasaro man akong maging aw-awon. Pero matuod man po lang ang sa kuyang gustong ibintila. Sa indo pong mga parantabay. Tabo ko man na maging puti ko ng bugon, asin abo ko man na magsurog sa sala. Ang sinusurog ko itong tama, asin tultol na mga politiko. Pagraot na politi sa kuya, uuragan ko sa aire, sa totoo lang. O sinasabi ba ganinda? Marina leader da si Andaya. Ano man ang puriba ka ini na naging marina na imbilto nga ni sa nakakasupog na isyu. Sa malampaya, ano ba gani? Fund, scam o ano araw kaning politiko, nakakasupog asin nagpasupog sa satuya. Sa matuod lang. Sinasabi ninda si Madilda Marima na leader. Di nga ni nakaka-liquidate kan mga unliquidated cash advance sa COA. Iyan ba ang tama? Iyan ba ang maray na leader na sinasabi kan mga announcer niya man? Na sa simpleng pag-attach nin mga butchers sa mga unliquidated cash advances, bilang local chief executive kan Iriga, dapat naayos niya yan. Saan ba talaga napupunta itong budget? Ang pera ng ating pamahalaan lokal ng lungsod ng Iriga. Pat hindi yan matagal lang issue yan eh. Hindi pa rin naiiris sa record ng COA. Yan ba ang sinasabi niyong magaling na leader? Maray na leader? Matuod na migpayaba? Matuod na maserbi sa ringkunada? Ay, Diyos ko tayo. Patawaran manggiraray kita padi kan sa tuyang kasalan kan na mahal na Diyos kung kita man nagkakasala. Pero sa hiling ko man, matuod sa naman ang sinasabi ko padi. Sa totoo sa naman. Takunda kung iyan ko tanan na ariglo na yan, ayos na yan, mga unliquidated na yan, unliquidated cash advance na, hindi na ma-appear sa record kan commission nun audit. Tama ba ako? Umali, paring Cha. Sabi ni paring Cha, tama. Kasi sa totoo sa naman ang pagtataram ko. Kung talagang maray na leader, naging maray na local chief executive si Madil, magina ni Bapang Alpilor sa Iriga, ano taday man lamang kita naging second component city. Dahil man lang kita naging second class component city sa enterong Kabikulan. Or dahil man lamang kita na itaas sa pinaka first class component city sa enterong Kabikulan. Kung talagang maray na leader na sinasabi nindo, ang sa endong mayor Madel na ma-aspirar sa kargong congresswoman sa Ringkunada area. Tama ba ako, paring Cha, nakita? Bakit nasa third o fourth class component city hanggang sa ngayon? Kung mga, di ko tana napataas kita. Napaasinso kita. Ang lalawgon kan Iriga, napagayon. Kung baga sa tao, ang lalawgon kan Iriga, garo pa di
natutuyaw na garo may mga punggod. Kung bako man, itong narahay na punggod na may mga lubak-lubak. Kung sa tinampo, may mga tinampo pa po kita ligdi yung bako pang mga konkreto sa Erika. Bagong arog sa Nabua, pati suna, mga suna dyan, mga tinampo dyan sa barangay, pati sa highway dyan, puro konkreto. Iyan ang maurag na leader, ang mag-agom. Nadilya, as in Fernando Simbulan, na nagsisirbing totoo sa mga taga-Nabua, Camarines Sur. Hi, good morning dyan sa Bula, Camarines Sur. Si Mayor Migay Ibasco ang nagre-elect giraray na Mayor. Good morning. Asin ang sa iyang running mate, ang sa iyang aki, si Nonoy Ibasco Jr. for Vice Mayor. Also listening sa ito pong programa. One Team Bula. Talagang intiro man na namamayagpag sa mga survey. Garoan nagluluwas baga dyan. Talagang kompletos ricados. Baka landslide ang mangyaring eleksyon dyan po sa Bula sa grupo ni Mayor Migay Ibasco. Ang karayan pati kay Mayor Ibasco, si Mayor Migay, bakong kuripot, bakoning kuripot. Ang si Sayman na punong barangay sa Bula na mga makapa landslide. Pon Governor Luigi Villaperte, Vice Governor Sal Fortuno Jr., Congressman Migs Villaferte, mga board member, asin sa sendang grupo sa Bula. Mayor Migay Ibasco, Mayor, Vice Mayor Nonoy Ibasco, asin ang sa iyang mga kagawad. Mananaw siyang brand nyong auto para may service po kamong bagong auto sa Lambang Barangay sa Bula. O kaya, may higos baga mga rampanya ngunyan ang mga taga-Bula. Sa grupo kan Team 1 Kamsur, Team 1 Rinconada, and Team 1 na Bula. Okay, good morning man sa Secretary to the Mayor. Saro po sa masunod na konsyal kan mabalik sa konseyo. Taloy naman bagay naging punong barangay, nagserving ABC President. Ngunyan, Secretary to the Mayor, matalino, magaling sa serbisyo publiko, pati sa mga paperworks, pagdisponer ng mga pangangaipo kan mga taga-Bula. Greg Puntanal for Councilor, good morning. O yan, mga senior citizens daw po na padangat na maraykan na Sal Fortuno Jr. Intiro man niyang pasyaran na sa intirong Camarines Sur, gabos na sektor, kabali na mga senior citizens, talagang si Luigi Villaferte, si Governor Luigi Villaferte, kay Iba-Iba, Mix Villaferte, ang kurahaw, talaga pa kan mga senior citizens, talaga Team 1 Kamsur, Team 1 Rinconada, dahil po sa napaka tunay na magpayaba ang mga Villaferte Fortuno sa mga senior citizens. Ngamin inaabot po ng ayuda. Lalo na sa panahon ng kasakitan COVID-19 pandemic, pagtaskan mga barakalon, pagtaskan mga bulong, may mga permisindang regalo sa mga senior citizens. Kaya salamat po sa inyo, sabi ni Luigi Villaferte, ni Gubmix Villaferte for Congressman, and Sal Fortuno Jr. sa indo man pong pagpayaba sa inda asin pagkampanya, asin pangkang pagpahaya na sindaan sa indong suportado. Ipadangog ta daw pa ang simpleng
kahambugan kan na saro sa nagkakandidatong gobernur na ang tao ang nagtataram. Fake news ngayon, pigpa para paluwas man, pigpa para ngaw-ngaw man niya kaning nonoy man ni sa Camarines. At sabi na, ang tao dahil naman niyang pwedeng pagpara putikan, pagpara hambugan. Iyo baga po. Ang tao naaanggot sa mga putiko na tao, as in politiko. O, magin an ano po, an mga padi sa mga homily ninda. Nagtatararambaga. Pag nalagay sa pwesto ang mga sabi niya, mag-ingat tayo sa tao na mismo inaamin na demonyo siya. Oh. Kaya maglikay kita po kaniyong nonoy na initay na ako. Baga kaning demonyo siya. Mga padi sa sermon, sa homilya, pagtatararam ninda yan, mag-ingat tayo sa tao na mismo inamin na demonyo siya. Amakon mo yan. Baga pagtataram kan mga padi, maski kan mga kura paroko. At matormento. Nagtaram ba ka kayo si Nonoy na matorminto pa? Iyo nga demonyo nga ako, matorminto nga ako di sa Camarines. Nailing mo na yan. Ang titirindugan pati, ang balahibo na pati. Balukag, as in, anong kapag yan? pati kulisap ko, nagtataranggalan sa katakutan na ang magservice sa to, demonyo, ay Diyos ko po dahil ko. Siya matorminto sa mahal tapating probinsyang Camarines, namumutantang Camarines. Pakibati daw si mga barkada ni Hermana mo. Pati. Yo. Oo. Ang totoo lang po, ang nadadangog ko sa mga kura paroko, mga padi na naghuhumiliya sa misa, God is an honest judge. Diba? God is an honest judge. He is angry with the weak every day. Kaya po, sabi kan mga kapadian na nadadangunggan ko kan mga siring kaning sermon, pag nalagay sa pwesto, nagaastang Panginoon, iyo baga, saro lang po ang Diyos taan sa to yung kagurang ng Jesucristo, Panginoon. Saka nama ni Jesus Christ. Saka itong pinakang mataas na Yahweh ba yan o God? Saang mga taong inaako na sinda demonyong matorminto pa dito, matorminto da. Pag nalagay sa pwesto, nagaastang Panginoon, naghaharian na. Na gusto ng sambaw na maging, ay hindi tayo. Saro lang ang gusto kong sambaw ang sa tuyang Diyos na kagawangnan pa rin. Kaya po sabi kan mga padi, delikadong malagay sa pwesto ng kapangyarihan. Ang mga kandidatong arog po kayan. Delikado malagay sa pwesto ng kapangyarihan. Pwedeng malasing ang tao. Pwedeng mahibang. Sila ang mga tipong napaglalaruan ni Satanas. Ano ba kaya nangyari kan mga Satanas? Hindi tayo, Diyos ko. Nadangugan ko yung pali sa TV, sa mga Facebook, si Caloocan na Bishop Pablo Virgilio Ambo David. Dahil kita magpara tiwala sa mga kandidato o politiko, lalo na itong nag-aamin na demonyo na matormento, lalo na digdi sa Camarines Sur, na padangat ang probinsya. Kapag nalagay sa pwesto ang nag-aastang Panginoon, naghahari-arian, na delikadong malagay
sa pwesto ng kapangyarihan. Pwedeng malasing ang mga tao. Pwede pang malason. Madimalas pang kamarinisod. Pati mga tao baka magkaburusong. Ha? Pwedeng mahibang. Sila ang mga tipong napaglalaroan ni Satanas. So, padi na mismo nagtatanong pagkakayan sa inda pong mga humiliya. Kaya kung mapili kitang gobernador, dumang kita po sa tultol, may paninindugan, may sarong tataramo, mabuot, humilde, nagroromdom sa mga taong makatabang, asin masirbihan nin hunisto. Oy, sabi ni Hermanang Monica, kiparing cha, parati ang kumanda po nagwawatsing sa kuya. Tanalilingawan ko, sorry. Nalilingawan ko na kaya minsan pa di daw, nagugurang naman kaya ko. Nakita pala may mga nagwawatsing sa tuya. Ay, Hermanang Monica, salamat sa imong pagiging loyalista sa mga programa kan RPNDCKI. Sa mga nag-aantabay sa tuya, sorry po, minsan di ko kamo nababati. Please, pabati po kay Mary Paras, Milandro Oliva, John Pante, Lucio Cervantes, Gina Ablon Basquinas, Sabina Binaobra. Oy, parang siya, si Mrs. mo, nag-aantabay pa lang sa to sa Pagatpatan Bato, Camarines Sur. Oy, sa Pagatpatan Bato, makusugon pa lang dyan si Gubmix Villaperte for Congressman. Asin man po si Luigi Villaperte for Congressman. Malakason man si Sal Portono Jr. for Vice Governor. Pero hindi ko lang si Mayor Frank Bernaldez, diba? Tagilid man niya dyan. Maging man kaya, bukang palad ka man nga ni Mayor Frank, kaya na tayo man kaya. Malawaya kaya ay ang politiko, saro pa yan. Abo ko sa taong politikong may pagkalusngog. Oy, good morning kay Hermanang Melanie Mendoza of Limassol and kay Hermanang Maroya Sero of Japan. Kay MM and kay Bayaw na Erning Medroso, good morning. Kay Hermanang Michelle Pasiti, good morning. Kay Arlene Harme Socorro Rodriguez, Iologio George Rodriguez, Rosalie Paz Corativo, kay Sami Bermas, also watching. Thank you so much. And si Mr. Guapito Cesar Tijada, thank you, sabi ni Hermana sa pagbati sa mga friends niya sa Facebook. And belated happy birthday kay Manny Berman. Si Mary Paras, ang donya kan ay good morning, nag-watching, nag-antabay sa atin. At kay Kuya Hector Tanyuri also watching. Oy, si idol ko ang founder, chairman kan Philippine Guardians, Iriga, good morning kay Mr. Joe Tertercino, sir. Good morning. Thank you for watching. Kay Mr. Edwin Eduardo, good morning. Happy Easter everyone, God bless. Happy ni Hermanang Monica, good morning sa inyong lahat. Tarlac po si Mary Paras po. Oo, sige. Morning kay Ma'am Mary.
na iyan. Tako, ang nakuha kong harong magayon as in mayo talaga siya ning damage. Mao na kong maray ma'am na makakalipat kami dyan. Ayan po, tao na mismo nagtataram sa mga pinapakalat na fake news po ni Andaya. Hindi kaya mga housing project na ipinanao po ni Villaferte, raraot na kung ano-anong mga pakaraot. Ang tao nagtataram na marayan kamugtakan ninda. Maurag ang mga housing project na yan. Nagkapasalamat pa sa Villaferte. Tan Villaferte nakataong housing project sa mga mayong harong sa Camarines Sur. Ay, ano na tayo? Tapos pagpaparabalik doon man ang istorya kaning nunoy man na ini. Ay, inda kita. Digdi daw kita ki karundang Philip Barasina alias DJ Pogi. Alias DJ Pogi, maray na ramrag ka ni mo, iluog mo. Salamat, Karondang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Garo bistado ko ito Itong nagtataram na ito. Iyo baga. Garo taga-digdiman sa na ito sa Rinconaga. Ay tagalibmanan. Taga-digdiman. Oo. Sinimbag itong fake news ni Andaya tungkol sa mga Kapuerte Housing Program sa Libmanan. Kaya ang sabi niya, kaputikan nga yung pigpa para ngaw-ngaw mangganing Andaya man na ini. Sinabi na maurag daan paharong, mga housing project na ini, asin mareen sa indang kamugtakan, tranquilo. Kaya nagpasalamat sinda sa Villaferte dahil kaning Kapuerting Housing Program sa Libmanan. Baka na orisa na. Ang tao na mismo ang nagtataram na naka-star duman, na maray ang pigi-staran ninda. Nagpasalamat sinda sa Villaferte, nakakatabang Villaferte sa pangangaipon ninda. Lalo nang nataan sinda ning maistara na harong. Nag-aaragawan pa nga ni. Tao na nagsasabi na egwas sindang nalipatan, na maray na naistaran. Kaya panluloko lang talaga daang aram ni Andaya. Baka na orisa na, Karondang Joey. Amakon mo. Politiko kang mag-ako kang demonyo ka, maturminto ka. Ang sabi kang padi, yan pag taaning pudir, tamakatakot yan. Pag nalagay da sa pwesto, nag-aastang Panginoon. Nagahari-hari na. Delikadong malagay sa pwesto ng kapangyarihan. Pwedeng malasing ang tao, baka malason pa kita. Irak man kan Camarines. Pwedeng mahibang sila ang mga tipong napaglalaroan ni Satanas. Di ba? Ang simbag kayan, Karondang Joey. Totoo yan. Ay, ano pa man. Ang taong maldisyon sa simbahan, pwedeng maldisyonan kan mahal na Diyos. Pwedeng busongon. Kaya, de kanong ka maghulog-hulog sa tataramon in mahal na Diyos. Lalo nang tinataram kan mga kapadian ta, garuman sa na Diyos ang nagtataram. Totoo yan. Ako nga ni, ngalas man kita tayo digo. Totoo yan. Sige bagan panlastar sa mga yaon sa simbahan. Sabi baga ni paring Cha. Totoo yan. Di ba? Talagang nagpapatuto. Pati ako na papangirit ka. Sabi ba kaya ni Hindi ko umbaga. Nunoy ng daya. Kan ako niyang in-interview siyang, masasabi mo, demonyo nga ako, apa matuminto sa Camarines. Ako nga. Ay, pangyayaring. Totoo yan. Mayo kitang padumanan kan mga taong araw kaya. Pati sa tuyang presidente baga, kahit ito sige man namuna kan sa simbahang katoliko. Kunyan, nagtultul naman baga. Iyo baga. Kan inabot na nin pandemic, kalamidad. Naghagad na baga nin pag-arang sa kagurang na tabangan ng Pilipinas. At basta, ang magtumang sa mahal na Diyos, ang magtumang sa mga kapadian, kung ba kung kitkilatan dahil sa tuko. Di ba?
Masakit kung magrulupado ng halas. Thank you paring siya. Ikaw pa lang kita kanya. Ano? Matugtog daw ta. Pero Lola! kita karon ng Joey. Ngayon daw kita dyan sa mga taning na yan. Oo. Aabuto kita kanto ko. Ta sabi ko sa imo. Tuko. Pag anto ko magboran, sulod kang kilat. Dumulag ka na, pirang bultang kuryente abuton kan lawas mo. Tupurod ang lawas mo. Delikado yan. Delikado Parehas yan talaga. na minsan bako sa naman Alokon mo na lang si Ago mo. Gum! Uy, may nata magbaylig kita. Iyo yan. Mare, manantig ako magburubayli kita. lambada. Lambada, iya baga. Bihirang buhay na yun. Pero maiba kita karon ng Joey. Sain kita maiba pa rin. Siyudad Caniriga. Sige. Ang pinagagalas ko, basta may mga okasyon, ang mga bangko mandigdi, nagpaparalya. Minsan, nag-o-offline ang mga ATM machine. Wow. Man, tigpaparapirilahan, drought man ang mga ibang machine. Wow. Talaga kayo na nangyayari. Haloy na yan, dahil mambaga nababago. Ang pasistema sa pagbabangko, digdi siyudad Caniriga. No, pinapalakpakan ta dahil digdi sa Eriga, at least yaan mangkutan na sinda. Pero dapat i-upgrade naman kayo daan sa endang mga kagamitan dyan. Magkaigwa na ng mga bagong innovation. Teknolohiya sa mga kagamitan na makontentong maray as in masatisfied ang mga kliyente. Pinag-upgrade naman nga ni ana machine. Kundi ang problema tabi ko randong Joey, paminsan-minsan, pag may mga okasyon na nangyayari, nawawaranin mga laugan machine. Tuko. Ay, natuko gayod. Pwede, sir. Ay, pangyayari. Ang pinagkakalas ko dyan, kung minsan nagsasarabayan mag-offline. Paano naman tayo? Ano naman tayo? Ano yung sarusan ang koneksyon? Ta magsarabay-sabay. Sarusan na gayod, baka sarusan ang pinagkukuha na koneksyon sa internet. Oh, bueno, naitabi ka mo, magparibo. Dapat na iarog man ganda. Magkakaribok ang mga tao kayaan. Saka, grabe bagang init. Digdi sa tangod ka na video na nagpipila ang mga kababayan niya to. Ang iba, bako man taga-Iriga. Maray ko ang dyan sa Nabwa na video tatultul. Maski may kalamidad, pagkatapos kan kalamidad, nagpupungsyunar. Digdi man sa Iriga, kung minsan nagsasarabayan bagay nag-o-offline. Ay, maaanggot ang mga aki. Pag di makalaog sa mga restaurant na di maka-withdraw si mami, si daddy. Kaya nga ni, maski sa land bank baga, karundang Joey, nag-iiriwal na kung minsan itong sa purpose, saka itong mga regular na makobra, empleyado kan gobyerno dyan sa sinambit ng bangko. Ay, ano naman tayo. Kaya dapat maghiro man kayo niya na sanggunang panlungsod kan Iriga, ipaarapod ang mga manager na ini, kan mga bangkong ini, ano taarog kayan? Dapat mag-iro man ang God ang mga konseho. Kundi karampanyahan naman yan. Ang hiro ninda, mangampanya. Oo, after election, baka iba na niro dyan sa sanggunang panlungsod kan Iriga. Ay, masakit. Ganyan kaya na... Anaro kayong pigbubusinahan pag medyo mabagal hiro kan mga politiko.
Pag maurat, Dapat palan pinapalakpakan. ang mga bangkong ini, sarabay sa bayunan, busina, dyan mag-soundtrack, magbusina. Hiro-hiro tabi, hiro-hiro ka mo. Ano na tayo? Huwag maging bagol bulan. O, yan, ata syudad na bagan iriga, kundi garo na huri sa ibang lugar daw sa naka na banwaan, na iba digdi sa probinsya ng Camarines Sur, asin sa probinsya Canalbay. Maray pa sa Albay ay... Ayos ay! O, di ba? Garom! Sa Albay lugod, Albay may Ayos buhay. ay! mas maorag lugod. Oh. O, sa Albay may buhay. Sa Albay may buhay. Digdi sa Ayos ay! Kamsur. Sa Kamsur, maorag baga. Ayos Ano ay! man? Maorag baga sa Kamsur. Taan mga Villa Ano Perti puro na Portono. sila ayos ay? Ang mga Villa Perti Portono, aros sa labo-labo an pan na naupo ni natabang ayuda. Kwarta man yan, bagas man yan, bulong man yan, serbisyong medikal man yan. Gabos na sektor padaba kan mga Portono asin Villa Perte. Kaya digdiyo pinapalakpakan ang sa indang serbisyo. Inang Ray. Langray baga. Kisa man kan ibang mga politiko kalabang kan Villa Perte Portono puro sa naman pangako. Ay inda. Sabot ko, puro sa napagpayaba. Ay, ano, maray pa nga yan si Mix Villaperte, matuod na mig servisyo, matuod na nagpapayaba. Oh, sa mga taga Camarines Sur ng orga sa mga taga Rinconada. Totoo yan. Ay, sana. Totoo yan. Tapos Totoo yan. yung Totoo yan. hindi man na Naputol si paring Philip, alias DJ Pogi. Alias DJ Pogi, naputol ka. Please come back. Ay na daw. Ay na to. Hello? Hello? yes. Okay na. Tapos ini man tabi karon da nga Joey na Prime Water, Iriga City Water District daw maluya ang serbisyo. Pigpa para pilahan man garo man baga may kandidato sa laugkan sinambit ng Water District digres syudad kan Iriga. Ay dapat binubusinahan pag-arog kayo. Tano man, tarog kayo ng serbisyo. Kada akol bagay nagpipila pag panahonin pagbayad daw mahalan singil linda sa rate per cubic. Nagbabarayad pa man bagan mga concessionaire. Siyempre mabayad ta kung putputan man ng supply ng tubig. O daw maluyan serbisyo. Oh, bueno, naitabi ka mo, magparibok. Oh, At ayos ang tabi ta baka magkaribok kung medyo maging pangit ang serbisyo. Dapat dahil bali nagpaparamahal ang singil dahil kaning value added tax na yun eh. Pero dapat maging marayman ang serbisyo dapat nakaribay. Saka mismong insider na kana Prime Water, Iriga City Water District na bistadong marhay ako. Tapos kabisto ko man na marhay. Amigo ta, amigo ka na mga taga-Iriga, empleyado dyan. Siya mismo nakapagsabi, kahit tungaya ka na ICWD pa, mayo pa ngayon na Prime Water, marhay nga ang serbisyo, dahil nga nagpaparaluya-luya ang tubig, digdi sa kasentruhan ka na syudad nin Iriga. Totoo yan. Ngunyan, ano Ngunyan na? lugod nga yan na Prime Water na, maluya na nga ang pressure, tapos kadakol na baga nga yung reklamo kan mga concessionaire. Tuko. Ay pag-arog kayo, maanggot man ang mga tao kung magparayro ang serbisyo. Kaya ang binabasol din dadigdi, ang pamilya bilyar. Yan. Nakuha mo manggiratay no supataman. Nako, ako manggirari na si katamaan. Yan. Nakuha mo manggiratay no supataman. Tama. Dahil mo si Lolo.
Pati Lolo. Lado, Nagtataram na si Lolo. Nakuha mo manggiraray Nagpapatotoo ngayon na. sa tama-tama. Yan. Nakuha mo manggiratay no so patama-tama. nagkadakula na pagbasol kan mga concessionaire digdi sa Prime Water Iriga City Water District kan naki-joint venture lugod ngaya an Iriga City Water District sa Prime Water maluya na nga sa pressure, nagpaparawara-wara ng tubig sa ibang lugar. Ano daw yung nangyari kay tulugod niya na mayon Prime Water sa ICWD maray mambaga nga so serbisyo. Unya na ang sabi man kaya ka na Prime Water basado sa paribay-ribay ninda nin branch manager ta garo day na uyunan ang Iriga City Water District 25 years man yan contract mirigdi. Dahil man sinabi kung 25 years ang kontrata na magsasapo man nin kasakitan ang mga concessionaire. Palakpakan. Maka 25 years man bago mapakarayan sa indang serbisyo digdi sa Iriga City Water Ang dapat District. kaya natulsokon so mga politiko na nagtugot na magkaigwaning joint venture ang former Iriga City Water District sa Prime Water. Totoo yan. Oo, kung nga na gusto sinda kayan. Di ba? Ta kung dahil sinda na gusto kaya, hindi ko tano dahil kitang problema. O sa kaining mga sa joint venture na ini, dahil mo mga napapakarahay talaga ang serbisyo kan mga water district. Diyan nga ni sa Banwaan kan Nabwa, yung mismo mambaga na karondang Joey, Oo. taklaon ang tubig subot na nagluluwas dahil mo na-resolveran kan tubig Pilipinas. Ay, ano naman tayo? Kaya halos mayo ka man talagang mahihiling na karahayan ligdi sa mga joint venture. Paano yan So, kung- sabi ninda, Kung ang serbisyo ninda palpak, Oh, hilinga na yung mga aki na at. Pag makarakan, tarambat. pag makarakan, ang mga aki, tiripon, ang kuraho tubig. garo man ba? Di ba? Garo man palang pag mabarayad, kadakol kan mabayad, tabo man mawara ng tubig. Pero ang serbisyo, yan, pigahanap kan mga concessionaire. Ay, ano na tayo? Pag-arog na kayan. Tawanan na lang ang ating problema. Parang tawanan na lang natin ang ating problema. Ano sa Banwaan ka na baaw tabi, karondang Joey, dahil naman ko tayo naki-joint venture, so general manager man ang nahali. Ay, iyo baga. Ito man kaya, medyo may pagkauawon man to. Garo pala na ayam. Ay, sobra man kayong tabil ka ito, saka sobra man na dunong. Kaya, ang tao pala na masobran man sa dunong, ikinakaanggot kan mga pag-iriba. Ayo, siyempre. Board man sa nagkatuan nagdaling nga sa laos naman. palayas sa ano. Kundi, dahil na yung pagparawlayan ta, maanaman yan. Digdi na lang kita sa presente. Oo, ang importante digdi, pakarayon ninda ang mga serbisyo ninda sa mga concessionaire, mga Nabwa, Iriga, parehas bagang sitwasyon na nakipag-joint venture, maluya lugod sa serbisyo. Yung gayo. Totoo yan. Aninahalat kan mga concessionaire na mapakarayin ninda sa indang mga serbisyo, digdi sa Nabwa, sin syudad kan Iriga. Yan. Go, masira mo ng tugtog. Masira mo na maray talaga pag-arog ka yan. So, initabi karon dang Joey ana sa kuyang maheras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location. Ini man si Philip Baracena, RPN Radyo Ronda. Gum! Uy, may nata magbaylig kita. Sa report na yan, karondang Philip Baracena. Go, masira mo ng tugtog. May na, magbaylig na kita. Yan, maray kayo niyo. Magbarbayli daw muna ko habang makomersal si Paring Cha. Paring Cha, mahanap buhay muna kita. Pagkatapos ka na hanap buhay mo, di ilaw ko man ining iba pang hanap buhay. Di ano. Kung di ko na kayang, ibalik ko sa iyo na nakalaga.
Mga commercial ko digdiyo. Ipabalik ko na lang sa MO. Pakiplay mo na dyan. Yo. Sige, yun na. Oo. Yun na, okay na. Inutong ko na lang ko digdiyo, ano. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may malasakit at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may malasakit at puso. Luigi! Aussie, Gessi Mix. Aussie, Gessi Mix. Aussie, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga. Aussie, Gessi Mix. Aussie, Gessi Mix. Aussie, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada'y kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aakayin kayo ng mix sa magandang kabuhayan at sa kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Migs sa kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang migpayaba. Mix Servisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang migpayaba. Mix Servisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi
que si Migs Villafuerte, Osi que si Migs Villafuerte, sa Kongreso siya na nga ay pwede, Osi que si Migs. Oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Berto po, nagsasaka para mapakain ng pamilya. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Rina po, contractual worker sa fast food. Sa halalan, huwag niyo akong kalimutan. Ako si Nila, labandera, nagsisika para sa pag-aaral ng mga anak. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung itim na sa mga mata ko. Naka-apekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Di na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arugan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mayor Simbulan, subok na matibay. Ang nabwa umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simbulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, isimbulan tayo. Abante o nabwa, isimbulan tayo. Subok na sa serbisyo, ang nabwa, asensado, serbisyo, simbulan. Magpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang iba kundi siya lang, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Simbulan, Nabwa, Camarines Sur. Bye! Oh, ano na naman? Nalingawak ko kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo siya na ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18 ang nahanapon ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes, dahil mo nang nagkalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Ano bang mga i-deliver ni Nognog sa Senado? Di-deliver ni Binay? Karanasan niya bilang human rights lawyer. Yung malasakit niya sa mga OFWs na tinulungan niyang makauwi. Yung kakayahan ni Binay mag-deliver ng mga serbisyo nung mayor siya. Pati yung mga nagawa niyang pabahay bilang housing czar.
Yan ang mga dadalhin sa Senado ni Binay. May nagawa na, may magagawa pa. Binay for Senator, 11 sa balota. Political ad paid for and by Una, 117 Rada Street, Makati. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masigin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Mabuot, umilde, magalang, asin, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tungkol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, at sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang tatong mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Matugang sa iba pang mga hanap buhay. Hello! Ako po si Congresswoman Joe Fortuno, nabistado sa pangalan Teacher Joe. Ako po nagpapasalamat sa kampaunarang nindos ako na makapagserbisyo sa ikalimang distrito kan Camarines Sur sa nakaaging 3 taon. Pero pakatapos po kang sa kong termino unya na taon, ako po maretiro na sa serbisyo publiko. Pero bakit lang po ako ang maretiro kay bakit po ang maligong esposo, si Congressman Sal Fortuno, na maretiro namin matapos ang halos 40 taon sa serbisyo publiko. Kaya anak po, si Isay ang mapadagos ng serbisyo ng Fortuno. Serbisyong namatayan ng nagulping mga tao. Siyempre, sinagmana sa dunya, nagmana sa ama, Nagmana sa ina, si Sal Fortuno Jr. Ma, ang serbisyong tatak Fortuno, ipapadagos ko. That's our Junior. Sal Fortuno Jr. Masukin siya. Para Vice Gobernador, iboto si Sal Fortuno Jr. Sa mga lechoneta, good morning Sendo. Oy, Sal Fortuno Jr. po for Vice Governor, ha? And aki ninda Congresswoman Josal Fortuno, Congresswoman Josal Fortuno and Congressman Sal Fortuno. Mapadagos po kan maray na serbisyo kan mga Fortuno sa di Camarines Sur, nangurog na po digdi sa Rinconada area. Good morning man dyan sa district office, ha, ni Congresswoman. Kay Ma'am Dorothy Ibarita Mansi, good morning. Sa district office. Pinagpapaabutan ko maning good morning. Siring man po sa House of Office of the House of Representatives. Good morning sa inyo dyan. Sa mga Bicolano, mga taga-Rinconadang staff. Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kausur. Si Luigi handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay. Si Luigi handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay. Si Luigi handa nang magserbi. Hey! Luigi!
Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ad is paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Mayong iba sabi ko na makakaarong pa sa iya. Probado ng serbisyo, kaya kita na maasasa. May serbisyo, may serbisyo, Mig Serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ad is paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Oy, Megswilya perte po serbisyo sa Diring Kunada, Payabang Mix Villafuerte, ang bagong LRB, Luigi R. Villafuerte, ang masunod na gobernador, kan probinsya po ni Camarines Sur, Sal Fortuno Jr. for Vice Governor. Sinda po ang sa itong suportaran, iboto, sindaan migpayaba, matuod na migpayaba, migserbisyo, asin mig rumdom sa satuyang mga pangangaipo. Okay? Mga tugang sa mga parantabay taman sa bato, good morning dyan kay Pongpong Ramos, masunod na congressman. Masunod na councilor kan Bato Camarines Sur, Pongpong Ramos, Konsyal, good morning. Also watching. Siring man si Pangkor, Pangkor, good morning. Nag-aantabay man. May mga nagluluas pa di na inimandang Isko Moreno man na ini. Pigpa para pawiwidro baga o pinapatras po ni Isko Moreno, ini pong si Presidential Leni Robredo. Ano man ang kinakan man kayo ni? Tabak ko bagang pakiaraman niya na sanaman ang sa iyang kandidatura. Tanangangapudan pa na mag-atras na o mag-withdraw na sa iyang kandidatura bilang presidente. Ini pong si Leni Robredo. Para na maiwasan ang pamilya Marcos na makabalik sa pwesto. Tano, may ambisyon maning siya ang magana. Ini man na Isko Moreno man na ini. Na maraming kotanan sa imong pagiging basurero na nagsikap ka naging alkalde ka nangunya nag-aspirar na pagka-presidente, kundi nalalauganan ng hangin man ang utak mo, ang payo mo. Maanggot ang publiko sa ginibo mong ini, yung pigpaparatitintaran mong si Leni Robredo, makusugo na ngunya ng kandidatura, pagpara pa atrason mo. Tani, kailangan maurag na magsirbi dyan sa mga tao. Porque napalinigan mo, napaayos mo, ang tinampo dyan sa Metro Manila. Nasagod sa ngunya, nagbarali ka na naman nga ng mga market vendors. Sain ang sinseridad mo man, ang sarong tataramon mo, na dahil mo na pababaralikon sa tinampo man, ining mga paratsinda dyan. Ngunyan, babaralikan luway-luway. Dyan pa lang nahihiling na makaman sarong tataramon. Sa kada ka magparapakiaraman sa kandidatura man ni Leni Robredo, porque nagtataas ang mga sorbingon niya ni Leni Robredo. Ako kaya pali, Bicolano ako eh. Alangan man na, dahil ko pag makulgan, Bicolana. Bibiing bag ako. Babaeng Bicolana, magana. Dahil Bicolana man ako eh. Bicolano man ako. Sa saro po da kayong joint conference, inalok da ni Moreno ang sa iyang sadiri bilang alternative candidate kung gusto da akan mga Pilipino ning kapanatagan ng kanilang kaisipan. Sobra man ang aw-aw man kani yung Isko Moreno man na ini. Na sa dunong pasanangani, saka sa pinag-adalan, masalangkaw ang pinag-adalan, tinapusan sa emo ni Leni Robredo, maging sa experience sa
public service. Tas si Leni Robredo, naging congresswoman, naging pang vice-presidente, elehidong presidente, incumbent ko niya. Kung sa track record sa ang pag-uurulayan, saro sa pinakang kwalipikadong kandidato sa pagka-presidente sa nasyon kan Pilipinas, inilibre ni pali. Maaning bayad sa ko si Leni Robredo. Kundi gusto ko lang itaram itong tama. Nasa track record sa pagbabasihan ta, Leni Robredo ang pinakang kwalipikado. Dahil abogada ba gani? Ekonomista pa ini. Maasinsoan sa tuyang ekonomiya. Dahil ni pwedeng gaguhon, dahil ni pwedeng utuon asin pagparadiktahan sa nakan mga taong posibleng maging tinir sa palibot niya kung siya niyaon sa palasyo Malacanang. Tamay adal ini. Aram ka ni Anlay. O ini man isko mo rin yung mana ini. Ano man ang track records ka ni? Kung sa edukasyon ang pag-uurlayan, sa pagpadalagan nin sarong gobyerno nasyonal o kan bilog na nasyon kan Pilipinas, tiba, likod magkabirindang-windang kita ka ni. Baka magdakol ang mga kulboy o bagaman ang mga macho dancer ka ni. Padi, tayo ni baka may retrato maning una mo man matsuhon. Ano? Mari ako ta, macho langon ako padi. Dapat da magkaigwadaanin supreme sacrifice. Nahiling mo ng katarantaduan niyan kaniyong anong klaseng kaisipan man daw kanin magkaigwada nin supreme sacrifice para madaog an nanginginutan da ang presidential candidate na si dating Senador Ferdinand Marcos. Ngunyan, pigihiling ko pa di. So mga nakolgan, ang buot kan pamilya Marcos, lalo na ang issue kan state tax na ini. Nasagot sa ngunyan, dae man na obligar pa kan BIR na magbayad din state tax kung ano-anong problema. Naanggot na ang tao. Na sobrang dunong, lalo na kung maging presidente ni, tibad matiway ka ni ang inaapod na state tax. Kaya dyan naanggot asin nabubisit kay Isko Moreno sa ngurapak manapigluluwas man kani sa nguso niya na withdraw, atras na sa laban sa pagka-presidente para na magkaigwanin supreme sacrifice. Saan man daw nakukuha ni kani yung prinsipyo man kaning Isko Moreno man na ini? Na mayong matubod kan mga pangapudan mong ini sa mga Pilipino. Na imbis na ang sinasabing let's unity or unify, dapat mag-atras na sa nadaasin ipailing ni Robredo ang inapod na supreme sacrifice. Tano siya lang, ikalang Isko ang gustong maging presidente? Na sa pinakang latest survey nga ni, pinakahababa kayo din niyo sa mga survey. Daw pangani kayo din ni Lacson sa survey. Pero grabe man ang alimpasay man kaniman, inda tayo. Inabot na kayo ko ba din yung oras? Kaya maparam na ko na iluway. Sa lado teknikal, ang sa kong partner, si paring Cha Buenabra, sa information si Tony Matic Saison, sa opisina ang sa mong pinakamagayong-gayon sexy, madaling dulokon, madali ipang utangan, mamugay na ligasyon Valdez. Sa transmitter, Engineer Joanner Cute de Villa, baby face kaya ni si Joanner da. Sabi kan mga kadaragaan na mga listener ta. Sa kan information officer ta duman, si Rodel Cesar. Iniman po si Joey sa lawas, ang nakaibanan tang nagpaabot ni mga impormasyon si Karondang Philip Baracena, alias DJ Pogi. Standby kita sa masunod na programa.